Yes. Dur oğlum dur. Tung tung tung. Tung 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 sam. Tung tung tung. Tung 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 sam. Tung tung tung. Alır mıydık yoksa çöpe mi atardık oynuyoruz? Araba versiyon. Audi eskiden nasıldı? Audi'nin ilk hali böyleymiş arkadaşlar. 1920'li yıllarda, 1950'li yıllarda biraz daha yuvarlak hatlara sahipmiş. 1960'lı yıllarda biraz BMW'ye benziyor bence. BMW'den biraz çalıntı bir şeyler var. 90'lara geldiğimizde Şahin'e benziyor lan bu. Oo, 2000'lerde Audi'nin kendi görüntüsüne sahip olmuş. Siz de en sevdiğiniz markayı yoruma yazın. Benimki BMW. Audi eskiden nasıldı? Audi'nin ilk hali böyleymiş arkadaşlar. 1920'li yıllarda, 1950'li yıllarda biraz daha yuvarlak hatlara sahipmiş. 1960'lı yıllarda biraz BMW'ye benziyor bence. BMW'den biraz çalıntı bir şeyler var. 90'lara geldiğimizde Şahin'e benziyor lan bu. Oo, 2000'lerde Audi'nin kendi görüntüsüne sahip olmuş. Siz de en sevdiğiniz markayı yoruma yazın. Benimki BMW. Audi eskiden nasıldı? 6 hamlede bu iPhone'u temizleyemeyen ağır maldır. Yok temizlenmiyor, yok olmuyor. Oğlum. Şunu yapacaksınız ya. 6 hamlede... Acabado, el que lo critica. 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 Acabado,
El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado.
el que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica,
acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado.
el que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica,
acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo critica, acabado. El que lo cri
El que lo critica, acabado.